Kä Nyiru Weŋä tɔ. Ma lɔcdiɛn jiɛ lɔ̱ŋ ɛ näk ëëdan ɛ ca näk ni na kä Abiemnɔm. Ɛ lo̱k kɛ jɛ kɛn kä jɛn wazir ilam kä Junub kɛ liw. Ɛ ruan ɛ waa ka yɛ wälɛ bɛ lɛl i̱di̱t. Ɔ nɛy kɛ däk piny ɛ mëë ka̱a̱c lar jɛ bä ɛ lat ëë. Cuɔyɛ nɛn niɛn i̱ rin ya ciɛɛr ɛ kɛn kui̱kɛ. Lo̱k kɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ lat ɛnɔ. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ tɛkɛ rɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ kɔn ɛn täämɛ. Ti ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö nin ca lɛ nin lar kɛ kä Nuäärä ɛ lar mi jiääk. Yɛ ta̱a̱ min te gat in yual lä ma kɛ ma guer mäni gaatkɛ mä ca kɔn nä bɛ condemn. Ram mi gɔaa mi banɛ päl ɛ Diŋka ni kä ɛn wut mi ciek kɛn ɔ. Ta̱a̱ mi tekɛ Doctor Wukony mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn ɛn wanɛ mɔ banɛ päl ɛ tɛ̈t kä. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn diaal la wanɛ gaat jɛ nuɔɔp. Banɛ diɛl kɛ ram kui̱cɛ ɛn ɣöö ɛn Junub. Ɛ tɛ wanɛ diɛn kä gɔɔydɛ ɛ ɣöö ta̱nɛ kɛɛl kä nɛ ka̱mɛ ni kɔn wei ɛ ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɔn 64 gabil. Mi gabil ɛ kɛl te raar yɛ ta̱a̱ mi tekɛ Nuäärä raar thi̱n te ti pa̱nyɛ jiäkɛ. Kä kɛ dueer ɛlɔ̱ŋ ji̱ Junub Sudan wä kuac ni gar mɛ waŋ kɛl mɛ moc naan ɛ gar raar mɛ waŋ kɛl. Mɛ yual Atɛny wek Atɛny dee waŋ kɛl mɛ dee jakä raan läärä dee wä gɔaa bɛ moc gar raar ɛ dee la lar kɛ Nuäärä gar mɛ waŋ ɛ gar raar mɛ waŋ kɛl dee kɛ dee ri a kueny dhabit mɛ waŋ kɛl. Mɛ yɛ gara̱a̱rä kulɛ yuɔr piny mɛ na wulɛ jiök gara̱a̱rä mɛ waŋ kɛl ɛ thil ram gua̱a̱th yɛ la liɛŋ ɛ ta̱a̱ gara̱a̱rä mɛ waŋ kɛl ɛ waŋ kɛl ɛ gat ɛ dan mɛ lat jɛ nɔ ciɛ ram mɛ te jiɛn da̱a̱r rɛw. Yɛ yo̱o̱ duut thi̱n dee mɛ ba ɛ lat ɛ Nuäärä gara̱a̱rä mɛ waŋ kɛl gat mɛ waŋ kɛl lat ɛ läär mɛ waŋ kɛl. Mɛ yäŋ ɛ jɛn. Täämɛ riɛkdan nyɔk rɔɔdɛ tuɔɔk. Wut in ca cɔl ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl cɛ jiɛɛn ɛn täämɛ jɛn ɛ kä yio̱o̱t. Min di̱t ni jɛn in dhil nhɔk ni bä banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl. Yio̱o̱t cɛ tekɛ ŋɛt la bä ko̱rɛ la nyieenyɛ kä thɔrɔp nä kɛ gat yio̱o̱t tekɛ nyuur ɛ dhɔriɛn kä yio̱o̱t kä rɛ da̱k yɛ bä da̱k thok dɛ kɛ gua̱a̱k ëë tɔt ëëdan ëë ci naar ɛ duac mac thi̱n ëë ba näk ni nɛ kɔn tëë kɔn. Ci tha̱a̱ŋdɛ dhɔaar kä muɔk go̱o̱ŋ kɛɛliw ca gaŋ ji̱ kɛɛni cɛ te nyuurä. Kɛ ɣöö ci dho̱r kɔn diaal da̱k. Go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee Santino Dɛŋ Wuɔl derɛ mac jɛ derɛ wä nyɔk ɛ thɔl yɛ jiɛɛn pan yɛ cop kɛ yio̱o̱t. Min go̱o̱rä derɛ ciɛɛr kä derɛ liŋ yɛn Nuäärä diaal ɛn ɣöö mɛ wa go̱o̱r ɛ kuäär dee nä kä yio̱o̱t ɔ derɛ a lɛŋu. Mëë ci Puɔl Naŋ Manyɔk mëë yɛ jiɛɛn mëë cɛ wä dhɔr nan in ca cɔl lä Jɔ̱ŋ Ley kiɛ cɛ wä Köpɛ. Ci dhɔran da̱k ni rɛy Nuäärä kɛɛliw kɔn ni lul mäniɛn yiäk kɛn te di ci gaat ka ma̱rta̱nä. Mɛ ci Dɛŋ Wuɔl rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiɛɛn cɛ wä yio̱o̱dɛ derɛ lo̱n ɣöö kɛn ji̱ pul wäär tekɛ nyuurɛ bi dee dhɔriɛn tekɛ nɛy ti lar kɛ jɛ kɛn macakɛl ɛmɔ cɛ gɔaa kiɛ wɛl ɛn ŋu. A thiec ɛnɔmɔ kä go̱o̱rɛ ɣöö banɛ rɛydɛ guiy. Kɛnɛ ɣöö täämɛ kä Nuäärä la ɣa̱ŋ kɛ raan ram mɔ min kuanykɛ yɛn nɛy tin kɔn kuanykɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ram mi kui̱c min bɛ wä la̱r kä Junub Sudan kiɛ rɛy Nuäärä ca kuany. Ram mi kueckɛ min bɛ wä la̱r ɛ Salva Kiir Mayardit mi kärɛ mua̱cdɛ ni liŋ. Cɛ kuany mi derɛ nhɔɔn ɣöö bɛ jiɛɛn bɛ wä rɛy Nuäärä. La kuanyɛ ni ram ŋäcɛ ɛ bi te mi bɛ la̱r cɛ mua̱cdɛ liŋ cɛ la̱r in ba la̱r ɛ ram ɔ cɛ jɔl ɛ ŋäc bɛ yɛ kuany. Cia ŋa̱c ruac mi yɛr kɛ nɔ te di. Täämɛ kɛ Nuäärä diaal kɛn a duth buɔ̱ɔ̱r la thilɛ mɛ päär kɛ Dɛŋ Wuɔl. Dɛŋ Wuɔl ni raan mal a duɔl kä biël pa̱a̱m tɛkɛ nyin kɛ ti kɛc kɛɛc läätdɛ wanɛ bä thok kä kuk kä kuay a guic kɛ ɣöö tin latdɛ. Tɛm pi̱i̱thdiɛn a leŋu kä gɔɔydiɛn bɛ wä ɣɛɛn kɛ ŋu. Dɛŋ Wuɔl raan malä. Cäŋ ëë wä duɔl mi di̱i̱t duɔl kɛnɛ wur ya cɔl ɛ kɔaŋ kɛl ji̱ wä duɔl in di̱i̱t. Wä kɔaŋ ruac yɛr mɛ ya wi̱c ɛŋu wä ruac ɛ la gat Nuäärä. Lat mi thil tɛm pi̱i̱th kä mi wee gui̱i̱l yɛ kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ thil ram läth kɛ lät ɛ ŋuanɔ. Guɛc kɛ nɛ yɛ kɛ nɛ diaal a nyin yɛn cɔ̱a̱r a la leŋu lat ɛmɔ luc ɛ yɔ̱ŋ ɛmɔ leŋu ca liŋ. A jɛn a te ɣɔw kɛ mal nɛy tëë kɔn tëë nakä na rɛy lɔkä yɛ ta̱a̱ min te ma bo̱o̱th dhɔl min te ko̱r thi̱n rɛy lɔkä te di panyɛ. Te thi̱n kɛ te Dɛŋ Wuɔl a jɛ ram min kääp jiɛc kɛ Junub Sudan. Mëë ca ja̱a̱ŋkiɛn cɔl ɛ murut dee kɛ cɔl kɛ ŋa̱rä diaal in kɔn dee kɛ luɔc jɔw. Mal mi di̱i̱t Kuëth Dɛŋ. A wä bak mal. Ya thiaŋ mal. Derɛ Garaar ɛ yuɔr piny. Ci ko̱r dee ŋuɔ̱th thi̱n kɛ ɣöö jɛ ram min käp jiëc ɛ jɛn ni mëë ca kuany. Kä ŋäcɛ jɛ ɣöö tɛkɛ gua̱th ti ji̱ ay ɣöö tekɛ thi̱n ti wa jiɛc ni kɛ kɛ ko̱r kɛ ɣöö yɔw te ko̱r kä South Sudan. Derɛ dee dee cɔl kɛn li̱w ɛ nɛy tɔ tɛ Garaar kɛ kɛ ɣöö derɛ kä jiöp bia ma tekɛ tet hetdɛ derɛ kɛ cɔl. Lëë bɛ mul ciaat ba̱ny rɛy lɔkä kä ŋäcɛ jɛ ɣöö ca ruacdɛ nhɔk kɛn jɛ ram mi ca kuany wi̱i̱ dee yɛ kä kɛ nɛɛkɛ ɣɔaarkɛ jɛ kɛn tɔ da̱k kɛ ɣɔw tɔ̱ɔ̱n täämɛ da̱kɛ jɛ kɛ ɣöö a thialɛ wä yiëë. Mɛ yɛ ta̱a̱m in but ay ɣöö bi̱i̱ ba ay ɣöö bi̱i̱ ba kɛ nɛɛkɛ tin kɔn te gua̱th tin kɔn mɛ cɛ lar bi ɣɔw te mal yɛ mi ruac yɛ bi ɣɔw te mal täämɛ derɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ yɛ min yɛ ko̱r kap yɛ kɛn täämɛ ŋotdɛ mi wa ka̱p ni kɛ ko̱r gua̱th nɛɛkiɛn dee kɔn te ya nyɔk ka̱p kɛn. Malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Derɛ nɛɛkɛ yo̱o̱ cɔɔl kɛn diaal. La anɔmɔ cɛ bi tuɔɔk mɛ yɛ wä ɣän te di pa̱nyɛ banɛ waŋdan lɛp ɛn ɣöö leŋ wëë la rɛy gaan wäärɔ. Wëë kɛ dee yio̱o̱t bɛ te thuk ti jia̱c jia̱a̱k ti banɛ liŋ. Ɣöö bɛ wä cop rɛydiɛn te di pa̱nyɛ bɛ nɛy dee kɔn dee guiyɛ yɛ te lɛl thii power bɛ kɛ wä moc power mä thilɛ kɛn dee yɛn ɔ tekɛ bi̱i̱dä mɔ kɛn ji̱ ɣaay ji̱i̱k tin te wani kä bɛ te riɛn wä moc dɛy. Bɛ nɛy dee cɔal rɔ ji̱ ɣaay ɣöö rɛy yio̱t tɔ bɛ kɛ jiöt dua̱c kɛ mac. Rɔ rɛy ɣöö nyɔɔc gua̱th jɔw bɛ jiɛɛn bɛ wä gueth rɛm te thi̱n bɛ kɔn ba̱ny rɔal. Kä kɛn mul ciaat tin kɔn te rɛydan täämɛ tin te rɛy nuäärä te rɛy lɔɔkä te rɛy bäntiɛw te guanidiɛn. A tetdɛ kɛɛliw tekɛ tet hetdɛ. Mä nhɔk ɣöö bi ɣɔw te mal derɛ kä jiök gua̱th diaal ëë kɔn te cia luɔc jɔw kɛ ɣaay ɣöö luɔc kɛ ji̱ kɛ̈nä. Ji̱ kɛ̈nä loc thi̱n ɛ dee rɔɔdɛ i̱ thaap kɛɛliw derɛ loc jɔw. Ɛ yɛ muɔc yɛ mathɛl ma wanɛ kamädan kɛ cumal, cumal mëëdan dhɔr i̱ yual i̱ li̱c ca käp kɛ ko̱r. A division ni diaal yakä tɛŋ thi̱n. A juɔc yɛn jiec kɛn liw ya bäl ɛ kärthian cɛ bä cop näk kɛ mi yual ɛ Adar. Mëë ci mal cop kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tëë kɔn tëë lat kɛ mal kɛ ɣöö jiök kɛ kɔn ɛ wecdan ɛmɛ kamɔ yɛ kɔn ca käm kɔn kɛ ko̱r kamɔ yɛ kɔn kɛ mal. A ji̱ nuum ni jiök yɛn mä bia ko̱r kap cuɔ̱ŋ dee idun ɛmɔ. Wɛy. Ji̱ nuum ni Garaar a yuɔr piny wä dee idiɛn thabu kä i̱ li̱c mëë luc kɛ jɔw wä i̱ li̱c wä jiɛ. Tekɛ lɔɔr ɛmɔ mëë kuan a bɛ bä kɛ mac mä luɛŋ naath. Naath wakä buɔ̱n lɛɛr ca rɔ̱diɛn ri̱t ciɛ loc jɔw ya wec päl. Cäŋ ëë cupkɛ kä rɛy wec kuɔkɛ cuuc mäni kɔn gar tëë ta̱wä kɛ cumal ɛn wanɛ yuɛ tekɛ celebration mi di̱i̱t mi la̱tkɛ wi̱c cäärä jiäkɛ ni ji̱ yɔ̱a̱r kɛ ji̱ jiath yɔ̱a̱r ji̱ gääk ni käk jiɛɛr wu. Bi riŋ mi a ya jiɛc ji̱ ram mi ca̱r. Wä lääc wä bär dua̱c kɔ wɛ wanɛ yikɔ wɛ mɔlä nɛ wäranɛ cäŋ ëë wuɔkɛ ja̱l päl wuɔkɛ te ni duëlä. Garɛ kɔ ti ya ŋa̱a̱r raar wä cua̱th män raar kuɔm nä kɔ ti te wi̱i̱ ko̱r dhɔr mi te thi̱n mi yual ji̱ ram. Mi go̱rkɛ wä bi wä te mal yɛ mëë lar kɛ jɛ bi wä te mal dee nɛy diaal ëë kɔn ɛ law nɛɛkɛ nɛ kɛn diɛɛdɛ dee nɛɛkiɛn cɔl ɛ kɛn dee nyinkiɛn ri̱t dee kɛ wä la̱th ni bo̱o̱r. Kä ma tekɛ gua̱a̱th ma tekɛ thi̱n ŋäc yuay yɛ ta̱a̱ mëë tekɛ yuay yɛ ci rɔ operate kɛ liw lat jɛ ŋän ɣaa ji̱ te ŋuan dee nɛɛkiɛn nyuur thi̱n. Dee gua̱th diaal in te ji̱ ɣa̱c ɣöö thi̱n dee kɛ duɔ̱c gua̱th nɛɛkiɛn. Dee nɛ mal yo̱o̱ lat dee nɛ ŋa̱c yɛ mal. Min luni wä mɔ yɛ jiɛn ɛ wä yio̱o̱dɔ wɛ kɛ ri̱thɔn. Kuɔ̱ny yio̱o̱d tɛ ta̱a̱ mɛ yɛ rɔ dee pal piny ɛn täämɛ bi rɛ. Cäŋ mëë dee te ko̱r la te ko̱r mi tɔt kɛ la mal cuɔp lɛɛr ba ka̱p thia̱k bi kɔ̱a̱c. Täämɛ mi nɛ min ci dɛŋ wäl wä thi̱n yɛ cuɔp thi̱n ɛ pan. Niuth kɛ mi wanɛ wee liɛŋ ɛ biö la ŋɔaŋ ŋɔaŋ thilɛ mi banɛ luäŋ kɛ nhök thi̱n. Ɛ kɔn ca mɛt ɛ wi̱c jan ca käp piny kɛ ɣöö täämɛ kɛn Dinka elders ci ɣä kup yɛn nɛ biɛtdiɛn. Ca ko̱r ya jakä päl kɛ jɛ kɔn ɛ kɛn ɛ. Ya jakä päl kɛ jɛ kɔn ɛ kɛn ɛ wanɛ mɔ. Ya päl kɔn min luni ɣöö tekɛ nɛ bi̱i̱ den te ri pa̱nyɛ kuan rɔ duec kɛ rɔ̱dan. Dua̱cnɛ kɛ rɔ. Nyiecnɛ kɛ rɔ. Lɛl ɛ ŋu kɛ rɔ. Thilɛ mi yiëë mɛ go̱o̱rä kɛn nɔmɔ. Kɛnɛ nyuurä ya thok yɛn kä guɛc kɛ kɔn ɛ kɛn kɛ mɔ la̱t nɔmɔ. Ɛn dee wäl ëë ca kuany ëë wamɛ kuäär, mɔ wamɛ kuäär ɣöö nɛ kuany kɛnɛ jɛ nɛ kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ nɛɛkiɛn nööŋ. Bɛ ji̱ Bärgadhal bɛ kɛ nööŋ ko̱r. Ji̱ Bärgadhal ja̱a̱ŋ Malual diaal ya ko̱r lo̱o̱k kɛn kɛnɛ nyuur ni dhɔriɛn. Kɛ ram nhɔk jɛ ɣöö bɛ ko̱r kac imɛ yiëë ko̱r ɛmɔ tɛ̈r rɛy dhɔaaran ɛ gaat Nuäärä kɔn nath ma bo̱o̱th dhɔl ɛ bɛ wä tɛ̈r. Guɛc kɛ nɛn ko̱r ɛ caap nɛɛkiɛn. Thilɛ mɛ naŋ kɛ kɛ ɣöö dee ko̱r ɛmɔ tɛ̈r kɛ lɔɔr ɛ wanɛ mɔnɛ mɔ. Dee wä tɛ̈r. Ca yɛ guic kɛn yi lɔcdi yɔ̱ŋdi ba ran ɛ moc rɛydiɛn. Ran la wanɛ ɣɛ nyal wanɛ ɣɛ jiö yɛn rɛy di gɔw. Ji̱n ŋa̱k ya i̱ dhɔl ɛ ŋu. Kuɔth kɛ kɔn yɛ dhɔl rɛy tɔ̱rä. Ba ran näk rɔ. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ. Ka̱n nɛ liŋ ɛnɔ bɛ la̱t rɔ duɔl liɛn ɛ ba wä duɔl pan kɛnɛ ji̱ wec diɛ wä thilɛ mɛ cɛn ɛ liŋ thi̱n kualɛ mua̱th ni ɛ kɔn ɛ ɣöö dɛŋ ɛnɔ ɛ wä wanɛ mɔ mɛɛdɛ kɔn ɛ tɔ̱ wä mal ɔ. Ŋa̱cɛ jiɛn ɣöö nɔ jäl kɛ jɛ wanɛ mɔ ciɛ mal. Ɛ da̱k dhɔaaran go̱o̱r ni wä bi dhɔaaran da̱k. Lɛpɛ waŋdun kä päl rɔ piny bia ɛ liŋ ɛn ɣöö nɔ wä wanɛ mɔ ɛ liŋ. Rɛy wec kä Jubɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈n kɛnɛ thi̱n luk cɛ pa̱w pan kɛ ɣöö ci wec cɛ tɛkɛ thiök cuр ti mi jiääk mi ken gɔaa. A yɔ jiääk ni kapdɛ jɔwdun ɣöö ka cäŋ inan in ca la̱th thi̱n ka̱n ni liŋ. Ɛ wa cäŋ ni wä liŋ ba bɛ lar yɛ kiɛ ba bɛ lar kɔn bä ji̱ news ko̱n nɔmɔ ciɛ la̱tdä. Nɛy di la̱t kɛ jɛ kɛn kä liɛŋ kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö ŋu wäk ɔ ba la̱t ɛ kɛn. Ruacdɛ min ba bɛ nööm ni ji̱ dhɔaaran jiöö ni ji̱ ruɔ̱p kɔn ni ɣän ɣöö lɔcdun kɔc pal rɔ piny ruac ɛmɔ ca la̱t ɛ gaat kɔn tin buuthä lɛɛl ɛ liŋ. Cäŋ ciɛ ruac mi gɔaa pal rɔ piny bä. Mɛ lɛɛl ɛ ŋa̱c kɛ kɔn ya kɔn ŋa̱c ɛ kɛn gaat kɔn in kɔn in lät kɛɛl kɛ government ɛ wanɔ ɣöö la ruec wi̱c jan cäŋ ya kɔn näk kɛ näk mi bɛc bɛc la pal ni ruec. Bol Nyaŋ malɛ. Go̱o̱rkɛ wä bi wi̱c jan ɣöö ruëëc. Ɛ ya kɔn gaŋ kɛn wä kɔn lueek kɛ lui̱k mi gɔaa mi ya lɔ jan tɛŋ ɛn pek raan jɛ lui̱k la lueek kɛ raan nin. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö run waŋä muɔlɛ bɛ wä ruëëc ɛn lät in ca lät kä kɔn. Ciɛ mëë tɛ nɛy ti ŋot kɛ mi kac raar rɛydan mäni ɛn täämɛ nɛy tɔt mëëdan ɛ kɛn lo̱k kɛ ni ɣöö ca nuäärä näk kɛ 2013. Nath ma bo̱o̱th dhɔl mëë na̱k kɛ nuäärä tekɛ ni thi̱n ca kuc ɛ ɣöö ca nuäärä näk. Kɛ kɛn ɛ tuɔ̱ɔ̱m ni kä rɛy lɔɔkä nyɔakä nɛy ti ciek ɛ nɛy ti kɔn te yi̱ li̱w ɛ 2013 nyɔakä kɛ näk. Gua̱l näk ni kɛ bä cɛ kɔn jay na̱a̱nɛ ni kɛ bä jay ɛ kɔn. Na̱kɛ ni kɔn ɛn kɛn. Biakä ji̱ kɔn ji̱ thuɔ̱k duëël ɛ kɛl ɔn tɔ li̱w tɔ ti cɔal i̱ Nuäär. Pini a yɛ bɛ ɣɛn kɛ yɛn gaat lɔɔkä tin te wanɔ. Lɔcdɛ tɛth kɛ duɔl mi gɔaa mɛ ɛn ya dol rɛy lɔɔkä ɛn ɣöö lɔw Nuäär ɛn täämɛ ca rɔ unite. Nɛy rɔ bi cuɔ̱ŋ pek tɔ yɛ ruac ma cä lan ma cä liŋ ca lat ɛ kɛn ɛn pek ruac. Dee jiön i̱ yɛ cuk rɔn. Ko̱n naath mi ruac kɛ ruac mi yiëë kɛ ruac inan la riɛkdun la jak rɔ kä kuiyɛ. Mi cia rɔ ŋa̱c ɛ law ɛ lɔw. Ɛ jɛn in gɔaa nin ɣöö bia rɔ unite ca tɔ te raar kɛ mi a cɔl ɛ cuil tɔ kɛ yɛn biakä nöör rɛy wec tɔ biakä naŋ gua̱thnikiɛn ŋa̱c ɛ jɛ ruɔ̱ŋ kumɛ mɔ te wanɛ mɔ ni mɔ ca go̱o̱r ɛ caap kɔn diaal ya kɔ go̱o̱r ni ruac ɛ kɔ laŋ laŋ ni kä Katumɛ ɛ jɛn. Mäni min cɔl kɛ kɔ ɛ wur nan in ca cɔl ɛ Lo̱l Gatkuɔth ɛ nɛy tin te kä Katum, nɛy tin te kä Egypt, nɛy tin te kä Kenya, nɛy tin te kä Uganda, nɛy tin te kä Western world, nɛy tin te kä Arab world. Cɛ wä kɛn diaal ɛ kɛ rebel. Nɛy tɔ̱ te gua̱thni tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛn ɛ kɛ diaal kɛ ribɔl. Alɛn. A jɛn nɛy diaal tin kɔn in ca rɔ bar in te gua̱th in tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ribɔl. Kɛn nɛn. Dee na ribɔl lɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mëë juɔc kɛ kɔr raar bar nɔn rɔ kɛ lia̱a̱k. Nɛy ti cuc kɛ cu mal ɛn te di pa̱ny ɛmɛnä mä guɛc kɛ jɛ ɛn wec ciɛ gɔaaɛ dee kɛ loc jɔw mä cakɛ näk. Kɔn ta̱nɛ kɛ kɛm ni da̱ŋ ŋuan. Kɔn Nuääri kärɔ̱dan. Gɛr tɛɛt gɛr ja̱a̱ŋni a cäŋ a jiäk ti a target kɛ rui̱c ɛmɔ tekä South Sudan. Ta̱nɛ kɛ kɛm kɛ Amthoŋgoor. Kɛ ta̱nɛ kɛ kɛm kɛ Algaya. Ta̱nɛ kɛ kɛm kɛ mɛ yɔalɛ Nim. Kɛ ta̱nɛ kɛ kɛm kɛ mɛ yɔalɛ Ko̱r Wärɔl. Pa̱lä nɛy diaal in cieŋ kä kɛm ni näkiɛn da̱a̱k käl Junub, nɛy ni te Boor, nɛy ni te Thar Pa̱a̱m. Diɛɛdɛ pa̱lä kɛ kɛ nɛy ti ciek kɛn tɔ. Nɛy tɔ mëë tekɛ wanɛ mɔ barkɛ ni rɔ̱diɛn kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö na̱kɛ kɛ ca̱r kä South Sudan. Kä mëë kuayɛ lɛ ga̱a̱ ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛrä ka̱ Nuäärä ka̱ kä nä nɛy ti cuɔp kɛ 4000. Kä kɛm kɛl ti ba rɔ̱diɛn bar, ɛŋu bar kɛn rɔ̱diɛn kɛn South Sudan gɔakɛ gɔaa la̱tdɛ. Mi dee nhɔk kɛ rebel mänä caap mänä gaat mänä män ɛ leŋu. Kɛn kumɛ jual mëë go̱r nɛ wecdan ëë ta̱nɛ wanɛ mɔ ŋotdɛ kɛ mä la yiëëth naath kä kɛn caap tekɛ rɛy dhɔaar. Ni ɛn ëë canɛ rɔ da̱a̱ ta̱nɛ thuk dem ni da̱ŋ ŋuan tɛ mä yual ɛ thim kɛ mä yual ɛ thum kɛ jɛn athiali tekɛ rɛy dhɔaaran mëëdan. Kä kɛ caap rɔ mɛ ba̱r kɛ ba̱r ɛmɔ ko̱n nɛy tɔ̱ i̱ ben tɔ̱ bikɛ ben ɛ kua̱r, bikɛ ben ɛ kum, ben ɛ kum ɛ rɛy dhɔaar. Mä ca bär gëë ni joc bi ɛn a thiali mɛ ɛ ben nyuur rɛy dhɔaar bɛ ŋä caap tɔ bɛ ŋä jiëë thi̱n tɔ bɛ bä nyuur kɛɛl kɛ kɛ cɔl ɛ kɛ kɛ nɛɛkɛ. Mä lɛɛkä lɛ wä juɔc raar ɛ bär gëë ni bi bär gëë ni bɛ nyuur bi ɛ ben ɛ kum ɛ dhɔaar ŋot caap näk ɛ ta̱a̱diɛn ɛ la nyuur kä rɛy dhɔaar. Mi thil i̱ ɣöö ca kä näk kɛ nɛy ɛ ti̱i̱n in bar kɛn rɔ̱diɛn ɛ ɣöö nakä kä kä South Sudan. Ɛŋu mi dee bee ɛn walnɛ ti̱ti̱ cuɔ̱c in tekɛ thi̱n ɛn wanɛ kɛn caap jɛ nuɔ̱ɔ̱p tin tekɛ cumal ɛn wanɛ ɛ cuɔ̱c mi jiääk. Ɛ cuɔ̱c mi lät ɛ ti gɔw ɛn kumɛ nɔmɔ. Dee na loc thi̱n kɛ ɣöö yakɔ guic yɛ tɛk ɛ buɔ̱m bän te ti pa̱ny kɛ ɣöö mɔ yɛ ŋuɔ̱n ɛ thi̱n ka yɛ luäŋ ɛ gër kɛ ri buɔl ɛ tëë gɛ̈r kɛ jɛ kɛn ɔ mi luni ɣöö cɛ lät. Cɛ thäk thi̱i̱t. Dee nɛy diaal mi lät ti gɔw dee kɛ yo̱o̱ loc te retdɛ. Ɛn täämɛ cap diaal kɛ näk mɛ yual ɛ Kiir kä näk ɛ ya kuac tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ näk kɛ Nathɛr. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛnɛ kä cuil bikɛ tɔ̱t ni thi̱n mi wä kumɛ ma bo̱r dhɔl wä tɔ̱t rɛy lɔkä. Cɛ kɔc tuɔɔk ɛnɔ ɛn guäth ëëdan ëë la kumɛ mëë la tekɛ thi̱n la yiëëth nɛn ɛ kɔn kärɔ̱dan. Bi tiwdan ɛmɔ yɛ rɔɔdɛ thim tɛ bä luɔ̱kni diaal ti ca rɔ̱diɛn nɛn tɛ bi lu Bol Nyawan tɛ bi lu Lia̱a̱ Diɛw tɛ bi lu Car Makuëëk tɛ bi lu Batɛ̈ɛ̈ Waga tɛ kɛ bi lu wur ɛmɛ ca cɔl ɛ Wa̱ny Wur tɛ kɛ bi lu Puɔth Thöör Ruac takɔ bi lu wur ɛmɛ ca cɔl ɛ ŋa. Bä lo̱w ni tɔ̱ ca rɔ̱diɛn nɛn gua̱a̱k in ca rɔ̱diɛn nɛn thi̱n ban kɛ ni rɔ̱diɛn ni kä ba rɔ dua̱c mac. A woc ni ɣɔ̱k wi̱i̱dɛn a gɔany thok yiër mi tɛk pan mi thi̱n ba ɣɔ̱k guɛny thi̱n. Ɣöö yiëëth ba rɔ̱diɛn tɛŋ a wanɔ. Nɛy rɛy a joc rɛy a joc. I̱ cam ŋot kɛ mi nyuur kɛ rɛy dhɔaar ɣɔ̱k wa ɣɔ̱k wä nööŋ wa rɔ bɛ lieny thääkiɛn ba nyinkiɛn nä bikɛ nyuur bikɛ buut in dhɔr. Ɛn bakɛ bɛ juɔc raar i̱ yɔɔk ɛ jɛn. Thilɛ mi go̱o̱rkɛ mëë la ga̱rkɛ mëëdan mɔ ni nup. ɣöö ku lɛ thi thayin. Kua thayindiɛn kua ilɛ jiäk kɛ cap i̱ ɛ ben bi ɛ wä thuɔl ɛ talimat ba rɛ bɛ go̱r wä bɛl wa ji̱n yɛn cam. Kärɛ mɛ tuɔɔk ɛn ta̱a̱mɛ te thi̱n ɛ bi Nuäärä ŋuan kä cu mal kɛ ŋuan ɛ di̱i̱t ɛmɛ kɛnɛ luaak ɛn täämɛ. Kä cɛ wä raar ka̱pä kɛ kɛ däpuɔt mɛ liɔam kɛ kɛ dɔ̱diɛn. Mɛ liöm kɛ thar amindɛ däpuɔt in tɛkɛ kɔn wanɛ ka̱pä kɛ yɛ ba yɛ läth luaak. A yio̱w kumɛ yio̱w ti mi̱eeny bärɔw. Mi kir kɛ yuɔr piny mi̱eeny da̱ŋ bärɔw bi te päth da̱ŋ bärɔw luaak. Mi wi̱i̱ päth da̱ŋ bärɔw mi wi̱i̱ kɛ wä thuu. Tin ca kum ni ji̱ kɛ kɛn yio̱w ti yiäk ɛn tɔ ba i̱ nyɔk ko̱r ba i̱ naŋ Junub. Kä mi ca ji̱ käp. Ala ɣöö te yio̱o̱k ku thi̱n ci yio̱o̱k ku da̱ŋ bärɔw ci kä wä yuɔr piny mi ca ji̱ kum bi thun kɛ yuɔr piny ba ji̱ la̱th ria̱a̱c. Ɛmɛ diɛ kɛ nhɔk lo̱l ma̱a̱th gat nyɛ kiɛɛrä ɣöö diɛ kɛ tekä cu ma̱a̱th la ŋuan adɛ ca kɛ cuc ɣän cuɔ̱c adïït ɛmɔ ni lo̱rɛ. Mi lät ɛmɛ gɔaa ɛn kumɛ. Takɔ jɔɔr kɛ ɣöö kumɛ South Sudan ciɛŋ a kɔ jiäk. Kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p lo̱o̱k kɔ kuɛ kɔ target kɔ nɛy ni yual a nuäärä di̱t kɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛ tin go̱o̱rä ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl nɛy diaal in kɔn niɛŋdu mi ba kuany kuany.